E, bula vinaka LM Ramodrau, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai na bogi vinaka nikua, na kena mai voqavoutaki, vakasikataki, mai tavoli tale tu ga na vuku ni veisere vovou eso era dau ogaogataka tu mai o ira na dau buli sere ena noda vanua, e. Sivi toka vei keda na 9 ena 19 na miniti ena sele ka bure qo na Viti FM, ena bogi ni siga Tusiti e vinaka nikua. Da vakavinavinaka vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni. Rawa ni dau mai voqavoutaki kina, vakasikataki se mai tavoci na nodra sere o ira na dau buli sere ena noda vanua. Veivanua kece ga eda na gole kina na lai cakacaka, e vuqa era dau vakadeitaki ira ena vuku ni itavi era qarava, e vuqa tale ga era varau lai qito ni me da dau raica sarava na ni bera ni varau vakayacori na qito, ra sa qai kele mai na cauravou ena nodra lai vavarau ena loma ni changing room. Da sa raica ni ra sa dau coba tu na nodra can se headphone, ena vuku ni kena vakarogoci tu na veisere eso me vakamarautaka tu kina na yalodra. Ia, bogi nikua ena vuku ni sere vou, vakavinavinaka kina vei Paradise Beverages ni tokoni ira tiko na noda dau buli sere na noda vanua. Ena vuku ni kena dau mai tavoci tu kina na nodra sere ena veiyakavi, ena wase ni gauna ni bogi kei iko. Vakabula tiko yani vei ira na itokani era sa sema tale toka ga mai qo ena mona livaliva, vakabibi qo ena Facebook page ni Viti FM. Vakabula tiko ga yani qori vei LM Ramodrau, dou bula vinaka, vakakina vei Adi Sanele Naivalu, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai. Shazia Shabanam, bula vinaka, bula vinaka, bro. Thank you for joining us this afternoon. Vakakina vei J Cati Biu, malo, malo vinaka, Yanu, ena sema tale toka ga mai na loma ni taxi vakabui na qori. E toka tale ga kina qori na Eine Style Bar ena bogi vinaka nikua. Ninsi Waqabaca, na veinanumi tale tu yani qori vei kemudou, veinanumi ga kina qori ko Bulati, nomuna qo Ninsi Waqabaca ena 57 McFarlane Road qori mai Raiwai, e Suva. Wais na Rusa, e bula vinaka, bula vinaka, Waku, vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai Melbourne, Australia, mamaca vei kemuni ena bogi edaidai. Adi Sanele Naivalu, bula vinaka, me kena, me kena bete, matuvale na bete, mai Navuniaumunu, mai Tokoimalo, mai Ra, ena bogi edaidai. Jatels, bula vinaka mai Lelean Compound. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena isa na koronivuli dredre qori mai Davuilevu. Vakakina vei Josefa Naulumatua. E vakanuinui vinaka tale tu ga yani Lade, J Lade me veicokayaki. Vei J Cati Biu, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo, ena vuku ni nomuni sema tale tu ga mai ena mona livaliva qori. Vei kemuni kece na draiva ni motoka, draiva ni taxi, kevaka o raica na motoka qori ni volai toka e muri na Eine Style Bar, dua ga ni nomu vakatagisici, tukuna vua ni sa waqawaqa tu na yaca ni nona, na buina qori ko na Eine Style Bar, ni sa waqawaqa toka e muri. Adi Sanele Naivalu, vakanuinui vinaka tale tu ga na matuvale Naivalu, mai Nabaitavo mai Naitasiri, vakakina vei Sereima Raka Naceula. Vakanuinui vinaka tale tu yani, nanumi ga kina na matuvale na Tabudovi, kei mai Jerusalemi Savusavu, e. Noda sere vou ena bogi vinaka nikua, da gole vakarau mada ni noda sere vou, ena ratou mai cabe tale kina ena yakavi nikua, ena matasere qo na Vo na Iyauyau e Delai na Sirivo. Dua tale na nodratou sere vou, e mai noda sere vou tale tiko ena bogi edaidai. Na yaca ni sere qo na Warai na Leqa. Qo e rua na veitacini e rau a lewena tu mai na Voqa kei Nasiriva. Ratou a katokatoni toka mai kina, koya e qase vei rau, e a qai lai tekivuna mai na nona katokatoni mai ena Bokasi Dreucavu ni Delai Dokidoki. Oti a sa mani lade lesu tale ki na Nasiriva. E yacova tiko mai ni rau mai biuta vata vata kei koya gone vua na nodrau matasere, me sa yaca ni nodrau matasere vou oqo na Vo na Iyauyau e Delai Nasiriva, rau veivakamarautaki tiko mai vei ira na vulagi se vei ira na wekada era dau gole mai vanua tani ka rau veiqaravi tiko mai kina ena otela ni saravanua mai na Moi Ra na noda vanua. Da rogoca mada na noda sere vou, vakavinavinaka kina vei Paradise Beverages, Tribe New Look Again, ena vuku ni nona veitokoni ena vuku ni porokaramu oqo. Qo na noda sere vou, Warai na Leqa. Vo na Iyauyau e Delai Nasiriva. Ia, sa vati na noda vakabula vei Apakuki Masi Balavu mai Savusavu, vakakina vei Navitalai Kerevanua, dou bula vinaka mai Matacaucau, bula vinaka mataqali. Posiana Bani Cakau, dou bula vinaka mai Vabea Ono Kadavu, vakakina vei JTW Soro, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, vaka nanumi yani kina vei Baby Sera kei Tukai, vakabibi ga vei nomuni daulomani o Alumeci, e. Josefa Naulumatua, I mean, Jade Empire of Taveuni, e. Oso, J Cati Biu. Josefa Naulumatua, veicokayaki. Veicoyaki. Emele Funaki, bula vinaka, Makereta Sala is from Nadi, e. Mere Saga na gone dau, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina qori vei Lucy Nina Tekuru, kei iratou na boys ni Naiborebore. Saula Radidi, dou bula vinaka, na Rosi ni Yasawa, matanibola Saula Radidi. Kua ni leqa, kua ni leqa. Bula tale tu ga yani qori vei Bill Gonelevu, dou bula vinaka, bula vinaka tau mai Vunika mai Labasa, me qai nanumi ga kina vei ira itabagone ni Vitina Young Boys, e? O, na vakadua. Oile, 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 oile. Ei, Buna Tadu, bula vinaka mai Lautoka, Bui Vadei, bula vinaka, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai. Mataqali Amena Vadei, sa lako. Hihi, bula vinaka, bula vinaka. Teta Qoli Tabua, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai. Ga me qai nanumi ga kina ratou na timi ni Tavulomo Netters, Tavulomo Dama mai Bua, e. Bula vinaka, Laisa, me nanumi ga kina qori vei Paula Nawadra Waqa Sokolala, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau, Setani, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai na veibolabolabola vulavula mai Niusiladi. Qo vei kemuni kece na turaga na marama, qo na turaga qo Paula Nawadra Waqa Sokolala, o ira na tamata tera mai Niusiladi. Niusiladi kece, na veivanua kece mai Niusiladi, ko ra tamata tera na vanua sa ra lai maroroi tiko kina qo, ena nodra tauri vakavesu. Na turaga qo e yadravi ira tu. Qo dua vei ira, qo e dua tale ga vei ira na dua qo Paula Nawadra Waqa Sokolala. O koya tale ga e dua tale ga, koya e dau loose man o koya na gauna ni nona dau qito tu na timi ni Makoi. Qori e dua tale ga na dua e dau kilai tale tu ga o koya me ball hunter. Luke Ravavou, cola vina, cola vina, vakakina vei tinai June, malo bula, me qai nanumi ga kina vei Junior, vei Taukula, Mes Dama kei Selai, ratou gunu toka i Cunningham. Vakanuinui vinaka tu yani, vakasisinai tu ga yani vei ena vuku ni nomudou soso yaqona qori. Just call me Masau Levu, dou bula vinaka, me qai nanumi yani vei iratou na vatavale tiko qori mai Veikoba, Lusia, Tulia, Sokoveti, Marinieta, kei rau na veiyacani, Kesa Levu kei Kesa Lailai, qori ga i Cunningham Stage 1, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, Cunningham Stage 1, Yasa, Josefa Naulumatua, bula vinaka, na Hump VT follower Midget, e. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou, Apakuki Naqelevuki, bula vinaka na vakarorogo tiko ga mai Niusiladi. Bula Marika Raskese, kerekere iko rawa ni buli e dua kemu sere. Kua ni leqa, kua ni leqa, na buli e dua kemu sere. Mo iko tale ga, mo sa tiki tale ga ni yadrayadravaki vei ira na tamata dau vakateretera mai Niusiladi. Ia, bula vinaka tinai June, sa qarauna ga na dua e leqa. Adi Sanele Naivalu, vakanuinui vinaka tu yani na vuvale na Bete, mai na Vuniyaumunu, Tokaimalo mai Ra. Vakakina vei Asi Tubuna, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina vei Balklata, Niusiladi, me nanumitaki kina na lala ni Dawasamu, vakabibi na lala soso yaqona tiko ena bogi nikua. Bui Vadei, sega ni rogo. Kania, qo mada ga e on tiko yani qo. Tubuna ga, Dugu Tabua, dou bula vinaka. Yani vei kemuni o Tribe, new look in a can. Io, ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua, Vono Yauyau and Delai Nasiriva, ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, Warai na Leqa. E vei nanumi tale tiko yani kina vei kemuni kece na sema toka mai, veivakaleleci tiko ena bogi nikua. Vei nanumi tale tiko yani qo na vei Bui Vadei, sega, ena bogi vinaka nikua. Vakakina vei Tubuna ga Dugu Tabua, dou bula vinaka. Me qai nanumi tiko ga yani kina qori e Mana Island Resort, me qai nanumi yani kina o ratou na nomuni lewe ni rumu o Knox, o Mesu, vata kei Save, veinanumi tiko ga yani o tubuna Dugu Tabua, e. Adi Sanele Naivalu, dou bula vinaka, na matavuvale na Naivalu mai Nabaitavo mai Naitasiri, Sola Radidi, bula vinaka. Vakakina vei Nina Morel, kia ora, Mark, thank you Nina Morel for joining us, vakakina vei John Gauna, John Gauna from Votualevu, Nadi. Malo, e. Wate Taletawa, dou bula vinaka, me qai nanumi tale kina vei kemudou na soso yaqona tiko ga qori. Mai Muani, Kadavu, veinanumi tiko ga yani vei Soa Colala, kei Ilesa Vatanitawake, vei Samuela Tagica, vei Ilesa Bacita, kei Romuluse Vavu, vei Tuilawa Luke, vei Vinai Vola, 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 vakabibi ga vei Malakai Kuve, ena bogi vinaka nikua. Fire Set Mana, dou bula vinaka, me nanumi ga kina vei iratou na CBS Civil Team Funafuti mai Tuvalu. Ana Tuinunu, bula vinaka, ena vuku ni sema tale toka ga mai qori, Saiti, bula vinaka, Suliano Masi, vakakina vei Sunia Iritu, bula vinaka, bula vinaka, drau bula vinaka, Rosi Leli Toba, isa bula vinaka, vakakina vei Tinai Savaira, dou bula vinaka, bula vinaka Viti FM, me qai nanumi ga kina mai Vuda. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai Vuda ena bogi vinaka nikua, ena itavi dou qarava tiko ena bogi nikua. Vakakina vei Kali Bon, dou bula vinaka, vakakina vei Saula Radidi, au kila All Blacks, qito France. Vinaka vakalevu Saula Radidi. Tara Leba, me qai nanumi ga kina vei Tara Leba, me qai nanumi ga kina vei iratou na soso yaqona tiko ga qori, e Saravi, ena vakai Nadi, o Tadu, a Kanisi kei tamai Simeli, ena bogi nikua. Marian, marama i Sokula, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka vei Natoba, tamai Akuila, tinai Tua, tinai Fipe, sega ni guilecava kei na sisi ni Lakeba, o marama ai Sokula. Dou nanumi tale tu ga yani vei kemudou kece na ilawalawa oqori, Koro Wale, vakakina vei Saiti, kena oqo me nomuni ena bogi edaidai. Dou madratou na ilawalawa na Voqa Kamica kei Matanibola. Na Rosi ni Yasawa. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece na veiqaravi tu qori, noda veiotela mai na yatu Yasawa, na yatu Mamanuca. Kena oqo me nomuni. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori vei, me qai nanumi tale ga soso yaqona caka tiko ga qori vei Master Seva, na turaga ni Nakoro Tubura, vei Wate Saviri, Master Semisi, vakabibi ga vei rau na timi ni soka ni Dreketi. Kei na kavetani o Matagia, kei na Golden Boy o Meli, na Bulubulu Boro Vulavula. Vei Tini a Mola mai, malo, malo, bula, malo, vinaka vakalevu qasenivuli na sema tu mai. Sa loloma tu yani vei Roko Tavale, kevaka e se tiko i vale na gauna oqo, e. Vakakina vei Jungle Novel, dou bula vinaka. Loloma tale tu ga yani Mosese, Flood King, Tui Nadave. Malolo ga, kerekere tu yani Jerry Tuk Save kei Moji, e. Manasa Lasaro, ei, bula vinaka, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi edaidai. Sefa Rurugi, dou bula vinaka, me qai nanumi tu ga yani kina qori o Foto vata kei Josefa vata kei Sefa, e. Lini Vueti, bula vinaka. Vakakina vei Tiko Tale Sota, bula vinaka. Me qai nanumi ga kina Taranaka Taxi, vei iratou na kena draiva kei na operator Riva Tolu, kei na pasidi era vodo tiko na Taranaka Taxis. Tebs Aza, bula vinaka, mai Nadi, me qai nanumi ga kina vei Den, Nemani, Jone Tawake, Sunia, Jope, Lasaro, ratou ga na gang ni Lauka, veinanumi na sere qo na Tebs Aza, mai Nalovo, Nadi, e. Mone Qeleca, dou bula vinaka, na bure Tovata, vakabibi ga vei nomudou qase ni bure qori o Jos Waqa, mai Davuilevu, e. Just call me Masau Levu, bula vinaka Yasa, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qo i Church Street ga qo, dou toka kina qori. Siro sobu ga yani qori ka rua ga ni vale, ena yasa ni matau. E sa na mawi. E Sala Qali, Vere, dou bula vinaka, Jay Catibiu, Kati, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai, Jay Catibiu, ena loma ni taxi vakabuina, na Any Style Bar, ena bogi vinaka nikua. Antonio Tuvai, dou bula vinaka, bula vinaka mai tau. Sisilia Seviwa, bula vinaka Sisi, sa vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani, loloma tu yani vei Na kei ratou na lewe ni vuvale ena bogi nikua. Vei Tinia Molamu. Ia sa sega tu a gunu qo i vei Tinia. Sa oti mai a gauna ni saumi mai Makoi, sa da tu sara tu mada ga na tu, e. Vakakina vei Sam Tuisiga, dou bula vinaka, me qai nanumi yani kina qori vei ratou na soso yaqona tiko qori, Sensi Setaita. Bula vinaka tau, me qai nanumi tiko ga ena vuvale na Keba, vei iratou o Lipa Digogo Saivou, Seaqaqa, mai Kawakawavesi, mai Seaqaqa. Tubuna Asi, na vakalevu na sema tiko mai taciqu, me qai nanumi ga kina qori vei Maku Tevita mai Driti, Dawasamu, e. Antonio Tuvai, Melbourne Golden City, veinanumi tu ga yani ena Madrana family. Mafi Su kei Kalamafoni, e bula, bula. Bula vinaka vakakina vei Adi Alumita Roko Tui Vuna, bula vinaka. Vakakina vei Nasoni Kureago, bula vinaka, e Drabogi tiko ga, Navosa Subdivisional Hospital, Peni, Nasoni kei Josefa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na vuku ni veiqaravi ena loma ni valenibula qori mai Navosa, sa vakanuinui vinaka tu yani, e. Mele Joy Tuirara, bula vinaka vei ira na tua mai Lakeba. Vakakina vei Sala Qalivere, me qai nanumi ga kina vei Tuki Setareki ena bogi vinaka nikua. Lome Sovaki, vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai Bureta, Ovalau. Ayawa. Mama caka vei kemudou mai Bureta. Vinitati Qumi Vutia, dou bula vinaka. Navuloa, Bureta, Ovalau. Dua tale qo. Ai. Vakakidakida nomudou dra ni vosa tu ni dua na kai batike. Mereani, marama mai Sokula, dou bula vinaka. Me qai mai kina vei tamai Tua kei Sulasi kei Salote Suka, e. Phantom, bula vinaka. Batabata, mirimiri malua na uca winter, sema tu yani e South Perth, e. E, vinaka vakalevu, Ratu Manasa Lasaro, na sema toka mai na bogi edaidai. Vakakina vei Usaia Vodonaika, dou bula vinaka, me qai nanumi kina vei Mesaki Bulai, nona siga ni sucu ga qo e Rock City Nagado. Leti Sese Nabaravi, bula vinaka. Tamai Va, bula vinaka tau. Vavia Namate, bula vinaka tau. Sefa Rurugi, bula vinaka. Nanumi kina o Josefa vata kei Foto kei Sefa. Bans Balai na Suva, dou bula vinaka. Mai Naruai, mai Bua, ena vuvale e Vatuciri. Filomena Vulinai, bula vinaka, Albert Park Apartments, Suva. Oi, vakanuinui vinaka tu yani Filo, ena nomudou sema tale toka ga mai qe, mai qori, just call me Masaulevu Yasa. Qo kona ga mai na Wainitaro Junction, vakadodonu sobu sara mai, iko na pasitaki ga na Wainimate Junction, third driveway on your right. Vinaka Yasa, kati. Vakakina vei Sevanai Tavuto, sema tale toka ga mai qori, vei Master Koroi, turaga ni Lau, na qasenivuli ena koronivuli na Dock Central College, mai Vota Mate tu i Vanua Levu, Talatala. Io, sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda, sa mai cava tale toka ga kina na noda wase ni gauna ni kena rogoci na veisere vovou eso ena veitokoni vinaka ni Paradise Beverages. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na sema tu mai ena bogi edaidai. Nuitaki ni da na qai mai veisema sala tiko ena yakavi ni mataka mai na 7 me yacova ena 12. Na itokani ga ni veiqaravi oqo ena nomuni sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Makara Sekaseka, mai Batiki Laqu. Ni vakacegu.